সকলে খুব ভয় কৰিছে আমাৰ এতিয়া ডিচি মেমো এতিয়াতো এমপিৰ কিবা হৈ গ'ল আৰু এতিয়াতো আমাক এনেও বাধা দিব আৰু পুলিচসকলে আমাক দিলে ডিচি নিদিয়ে পুলিচে কৈছে যে ঠিক আছে এইটো কৰিব পাৰে বুলি কৈছে সেইকাৰণে এছ পি আমাক দিলে আৰু ডিচিয়ে কি জানে এইটো খাতিৰ সকলে প্ৰচেছনে কৰিছিল 3 দিন Tangkil kalang ipen akisong bangsolong alam hiti bangkelikum kasemek tekke nomor 123 kasu amendment like the constitution India sondolan VGR alam lo lapen ke autonomous state ke long weg nang ji la ke ni tum pulo lapen 125 alam ta ni tum pulo lapen dak alam benar long ni tum kado we ta tok et lo la kado we ke ni tum kadiman lo APHLC pen lapen APHLC pen pindige an ke chuche pen si nilitum dak claim lo lapen ke nilitum motrok arni aku meeting do thuyilang nilitum seminar do thuyilang six schedule lapen autonomous state aputhak lapen ke ako Agos pai inkoy arni nilitum dag rally do thuyilang nono matke rat atom hanitum hang o ingtum te athema kheti claim nangji sai tiki nangji sokhe e tangwang welang lasi sokhe e papetang da sinang kheti ke claim ke lage bang botor ating man si ili claim nangji botor ke itum phanang hong dundi la potsi nilitum program ake theke APHLC etum no matke en edet lo lapen non ke en pu pini dak an kachepang chir pen hunger strike ke do ia theke ningkan phokep na soselo constitutional ong ke tok ilitom phan autonomous state nang PG pulo under article 244A ilitom karbiang long phan lapen dimhasao phan sita non anta ilitom manang pipedet la potsi ni tum dak an ke chepang chir pen nilitung hunger strike ke do APHLC tu anur ka prek tu ali APHLC binong tu phang phung tu bangali nitung dak hunger strike ke doji puga che sikke pini penap la pen penap dik thom kep rai si la pen agos isiarni ladak ke doji phansi dak rong ni hang phomyong te dak ho rong khelan dak Catholic Church Athengno ladak akang bura penta rong asar penta nitung permission and edlo do tame pula athemanon ke school ta ave Don Bosco te bokhet do sitala tum school ave school ke non ni baga phisi ing puji la si school kang pu pen lo te ni tum dak do delo pula la si SP bang ekroi lo pu ama DC bang kroi krede pu karjulo DC ke komat lo la ke nang lituma na chini lu Omor Singh Tisubu binong DC ke alang li ning ke hang ban siala apisu mang claim ye mati di netum DC pulo te abinong ke netung ke lo teng ban si claim de ti he ing tang ra ne pisu ke pualing ne penan ke pualing ko bang ne tu claim sita non karbiang long la son nang ke plang dang lo la si la bange ha aning ke hang lo la ka bange nitum na pudun de ha pualing puana sita netum bang ke dak hunger strike ke dolo autonomous state ke long weg ya phan lapen isona bangke pharo isira engkoi ra pho constitution ke lar constitution amendment hala daket tok ilitum Karbianglong Autonomous Council lapen kadokove Autonomous Council 6 schedule pen kedo autonomous council an ponchayat acting
papisun tugi pusi haladak 125th amendment along ki pudo la sini tum ke kroi kri lake papisun long le sik schedule ke the pik lake ing tui pik lake ponchayat pen pang barlo te thang da chu podun de sik schedule long ke la posi sik schedule phan kapisun abang ke ni tum kroi kri la pen nilitum aprang parliamentary committee anon sorma kewang hota nilitum cingkidun lo tapidun lo nilitum poncat methanga poncat do halake article 243D constitutional long ke tok do by whatever name called amen a link nang tum putame la bangke amen a link tame nang tum ke do kopya ponchayat lo ma hala leche pe do nun pusi article 243D along ke tok do la si nilitum pudun lo la pen non tanitum la si kadiman lo nilitum karbiatum bhan ke servan kep do vek nang ji la ke ilitum a ponchayat lo kukia tum hange tulsung waisa pu do la pe do vek nang ji dimasa bhange raji nai sokho pu do vek nang ji rengma bhanke injang tiruvunyu songsadven pu do vek nang ji la pen ke boro bhanke gamiaria fad pu do vek nang ji la pen ke